Nyamarambe nimba. Naende muntu takurangira osoro Nyamarambe umuntu acharire n'abantu abandi. Changira abangina ebyombe n'abankwana baminto ba boda boda. Ono kuwacho mechango walia batageteko tenenio mechango oyo ingi mwatageteko letera abana inchi ekiagere byombe bibitaite chibesa ekero mwarote binto tubieke wandeke mwamanya gocho bosoku mutasigeti abagira mwabeke chabuga niagere nto twareke wandeke byaito etoko batebishemo du Barenda banchire mugambyo chire batokwani gani Injenigo mwanchore como chumbe makoregas. Na ene mumane to soro no muromo nemu otari kolira nchoke moyo. Ete wanko moyo maswali ya keremo na injetiri kostuka. Na ene asmamo orie. Asmamo orie ekere bito byasarekire. Onyango korana mogoso abana injinga batigaba kwache bayira neria maswali ya yo. Injenigo na chore kwa banta bange. Na ene ni mane kusema no mubange to kondushimo chumbe bamwe. Deputy President of Kenya etua moretre aje ko bayimo kigoro okoma tutu batichisa itanga litari ko basaba mabera aso ko babekaga abatchisa chinyinge etua bwate emekutane menge etua bwate ga ali bosongo emekutane ende ano mugamira abantu mukutano ende tuamanya haya basi haya ninaelezwa kwamba tuikaranse abatukaranse motu gatukaransango ikaransanse tafadhali ikaransa wana minto ikaransa kata yane ikaransa alipotatike potatu ikaransa alima yakagera balibarole haki tafadhali ikaransa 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 mamwe ikaransa ikaransa aki serikali ya ikaransa ayo inuga ikaransa aki ikaransa aki laya ikaransa tafadhali haya ikaransa ababangi wikaransa banabuta ito ikaransa maukwa aba naende muwa wage tokega kwaga kaita ene serikali yega chenito mochumba ela bugango bamito mondo tali mucha kwa basaga hey ikaransa nayi mweta wale wa mama to soro kumulitore moite wali telengi mucha kwa basaga ani roje ata ndoro wale kaita hadi ya msogi ikaransa haya wananchi William Samoei Ruto. Nani wanapenda William Samoei Ruto? Wacha nione mikono ya hasla mwenyewe. Wacha nione mikono. Your Excellency, hii ni ile uwanja ulikuja wakati ule mwingine. Na sasa umekuja umeona upendo ya watu wa South Mugirango. Tumekukaribisha hapa na tena tutapanga mkutano mwingine utakuja uwanja wa Etago. Hapa sio ngome ya mtu. Hapa ni ngome ya hustlers. Hapa sio ngome ya mtu. Hapa ni ngome ya hustlers, hapa ni nyumbani. Leo tumekuletea hapa Nyamarambe, tutakupeleka kule Etago, tutakupeleka kule Nyamaiya na utatembea kila mahali South Mugirango. Abantu mwana goteba bosoro ligako bwati Ruto igoyebesa bono tatemba boli ayo tageto ikaranzega osora charia mangana mange amako gotebi kwaeli asoe gali magende osoro taito sora kwa kende bona ayo tagetemba sere chenti serwa
wonsera na siasa tari tetagetimonu esiasa yeta itomo bukoreime twarose n'abantu babo twakie megano yoka etotagetomo togwake megano nogosokie besa abantu baria wesore baki